Yes, welcome to our YouTube channel, Tropang Carlets TV. Okay, so andito po tayo ngayon sa photoshoot ng ating 7th birthday na si Gail. Yes! Okay ba kayo dyan? So let's go!